بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай доьшуш дерг Фатхьул Бари Ӏала Мухтасарил Бухари цӀе йолу жайна ду. Тахана вай 11-гӀачу хьадис тӀекхаьчча. باب أي الإسلام أفضل. Уггаре дезах дерг муьлха бусулбанал ду дуьйцу дакъа ду хӀара. باب, дакъа ду хӀара, أي الإسلام أفضل. Муьлха бусулбанал ду уггаре а дезах дерг дуьйцу. عن أبي موسى رضي الله عنه قال. Абу Мусас дийцина, قالوا, цкъа наха хаьттира аьлла: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, أي الإسلام أفضل, муьлха бусулбанал ду техьа уггаре а дика лоруш дерг? قال, элчано жоп делира, صلى الله عليه وسلم: من سلم المسلمون من لسانه ويده. Шен маттаца а, шен куьйгаца а кхечу бусулбанашна зе-зулам ца дечуьнгахь долу бусулбанал ду-кх. Шен маттаца а, я шен куьйгаца а кхечу бусулбанашна зе-зулам ца дечуьнгахь долу бусулбанал ду-кх уггаре дезаниг. ما يستفاد, оцу хьадисера схьаэца пайданаш. Хьалхарниг, цо гойту علو همة الصحابة رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла царна, асхьабийн нигаташ, ойланаш, Ӏалашонаш лекхарчу тӀегӀенехь хилла хилар, في السؤال, шаьш хаттар деш тӀехь, عن الأفضل في الدين, динехь уггар дезаниг хӀун ду аьлла. Ажал, علو همة الصحابة رضي الله عنهم, асхьабийн нигаташ, ойланаш лекхарчу тӀегӀенехь хилар гойту цо. Мича хӀумангахь? في السؤال, хеттарехь, عن الأفضل في الدين, динехь уггаре дезаниг. Динехь уггаре дезаниг муьлха ду аьлла хаттарехь, асхьабийн нигаташ, ойланаш, Ӏалашонаш лекхарчу тӀегӀенехь хилар гойту цо. ШолгӀаниг, التنبيه, оцу хьадисо само йо, على خطورة اللسان, оцу меттан болх кхераме хилар. Маттах долуш долу хӀума чӀогӀа леррина лардеш лело дезаш хилар. لأنه المعبر, хӀунда аьлча и мотт ма буй хьаолуш берг, عن كل ما في النفس, даг чохь мел дерг, ойланехь мел дерг. لأنه المعبر, и мотт болу дела хьаолуш берг, عن كل ما في النفس, дагахь мел дерг, ойланехь мел дерг, коьртехь мел дерг. КхоалгӀаниг, оцу хьадисо гойту, كف الجوارح, меженаш ларъяр, عن الأذى, зенаш дарх, أمارة, билгало хилар, على حسن الإسلام, стеган бусулбанар дика хилар гойтуш. Ажал, كف الجوارح عن الأذى, зенаш ца деш, меженаш ларъяр, أمارة, билгало ю, على حسن الإسلام, цу стеган бусулбанал дика хилар гойтуш. Кхечу кепара ала мегар ду. كف الجوارح عن الأذى. Нагахь санна стаг шен меженашкара зе-зулам далийташ вацахь, أمارة, иза билгало ю хьуна, على حسن الإسلام, цуьнан бусулбанал дика хилар гойтуш. Я и дика бусулба хилар гойтуш. Дерг маьӀнаш мегар ду. باب إطعام الطعام من الإسلام. ХӀума яор бусулбаналлех хилар дуьйцу дакъа ду хӀара. إطعام الطعام من الإسلام. ХӀума яор ислам динах хилар дуьйцу дакъа ду хӀара. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما. Ӏабдуллах ибн Ӏамра, АллахӀ церан шинне реза хуьлийла, дийцина: أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьана стага АллахӀан элчане хаьттира аьлла: أي الإسلام خير؟ Исламан Ӏамалех муьлха ю техьа уггаре диканиг? قال, элчано жоп делира, عليه الصلاة والسلام: تطعم الطعام, уггаре дика Ӏамал ю ахь нахана хӀума яор, وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. Иштта хьайна вевзачуьнга, ца вевзачуьнга ахь салам далар. Уггаре дикачу Ӏамалех ду, تطعم الطعام, ахь хӀума яор, وتقرأ السلام, ахь салам далар, على من عرفت, хьайна вевзачуьнга а, ومن لم تعرف, иштта хьайна вевзаш воцчуьнга а. شرح المفردات. Оцу хьадисан юккъера дешнаш кхетор. أي الإسلام خير, элира цо. Исламан Ӏамалех муьлха ю те уггар диканиг аьлла. المعنى, цуьнан маьӀна: أي خصال الإسلام, ислам динера муьлха гӀуллакхаш ду техьа, ислам динера муьлха Ӏамалш ю техьа, ислам динера муьлха белхаш ду техьа, أفضل, уггаре а дезанаш а, وأكثر أجرا, уггаре а йоккха ял хуьлуш дерг, бохург ду. ما يستفاد, оцу хьадисера схьаэца пайданаш, хьалхарниг: الحث, оцу хьадисо тӀехьоьгӀу, тӀекхойкху, على إطعام الطعام, хӀума яорна а, وإفشاء السلام, салам далар даржорна а, وبيان فضلهما, иштта цу шина Ӏамалийн дозалла а довзуьйту оцу хьадисо. باب من الإيمان, ийманах хилар дуьйцу дакъа ду хӀара, أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه, шена деззарг шена вешина а дезар. باب من الإيمان أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Шена деззарг шен бусалба вешина а дезар ийманах хилар дуьйцу дакъа ду хӀара. عن أنس رضي الله عنه, Анас дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: لا يؤمن أحدكم, шух цхьа а кхоччуш ийманехь хир вац, حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه, шена деззарг шен дин вешина а деззалц. ما يستفاد, оцу хьадисера схьаэцна долу пайданаш, хьалхарниг: أهمية, ладаме хилар гойту цу хьадисо, коьрта хилар гойту, чӀогӀа оьшуш хилар гойту. المودة, уьйраш а, والمحبة, вовшийн безар хилар, بين المسلمين, бусалба нахана юккъехь. أهمية боху, ладаме хилар боху ду, коьрта хилар боху ду, чӀогӀа оьшуш хилар боху ду. أهمية المودة والمحبة بين المسلمين. Бусалба нахана юккъехь вовшийн безар а, уьйраш хилар, ладаме а, коьрта а, чӀогӀа оьшуш хилар гойту цу хьадисо. أهمية المودة والمحبة بين المسلمين. Бусалба нахана юккъехь вовшийн безар а, уьйраш хилар а, ладаме хилар гойту, коьрта хилар гойту, чӀогӀа оьшуш хилар гойту цу хьадисо. ШолгӀаниг: ومن الإيمان أيضا, иштта ийман хиларх лоруш ду хьуна, أن تبغض لأخيك, хьуна хьайн вешина хила ца лаар, ما تبغضه لنفسك, хьайна хила ца лууш дерг. Хьуна хьайна хила ца лууш дерг, хьайна хила лаам боцуш дерг, хьайна хуьлийла хьуна ца дезаш дерг, хьайн вешина а хьуна ца дезар ийман хиларан билгалонех ду. КхоалгӀаниг, оцу хьадисо тӀехьоьгӀу: الحث على التآخي والترابط بين المسلمين. Бусалба нахана юккъехь юкъаметтигаш тояр а, вежараллин уьйраш дӀахӀитторна тӀехьоьгӀу цо. Хьажал, الحث, оцу хьадисо тӀехьоьгӀу, тӀекхойкху, على التآخي, вежараллин уьйраш дӀахӀитторна, والترابط, бертахь юкъаметтигаш дӀахӀитторна, بين المسلمين, бусалба нахана юккъехь. Яъни, бусалба нахана юккъехь юкъаметтигаш бертахь хилийтарна а, вежараллин уьйраш уьш а латторна а тӀекхойкху вай, оцу хьадисо тӀехьоьгӀу вай. باب حب الرسول صلى الله عليه وسلم من الإيمان. Элча везар ийманах хилар дуьйцу дакъа ду хӀара. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано элира аьлла: والذي نفسي بيده, сайн са шен карахь долчух дуй ма бу ас, لا يؤمن أحدكم, шух цхьа а ийманехь хир ма вац, حتى أكون أحب إليه من والده وولده. Цунна шен дела а, шен берашла а ша дукха веззалц. ما يستفاد, цу хьадисера схьаэцна долу пайданаш, хьалхарниг: جواز الحلف, дуй баа мегаш хилар гойту оцу хьадисо, على الأمر المهم, цхьа коьрта долчу хӀуманна, ладаме долчу хӀуманна, تأكيدا عليه, и коьрта а, ладаме а хилар тӀечӀагӀдар дуьхьа. Хьажал, جواز الحلف على الأمر المهم, цхьа ладаме, цхьа коьрта хӀума дуй, цунна дуй баа мегаш хилар гойту оцу хьадисо, تأكيدا عليه, и иштта хилар тӀечӀагӀдар дуьхьа, и коьрта хилар, и ладаме хилар билгалдар дуьхьа, чӀагӀдар дуьхьа. ШозлагӀниг, оцу хьадисо билгалдо, محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элча везар, من علامات الإيمان, ийманан билгалонех хилар. КхозлагӀниг, оцу хьадисо билгалдо, تقديم محبة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар везар хьалхадаьккхина хила дезаш хилар, على محبة جميع الخلق, кхидолу муьлхха адамаш дезаралла. عن أنس رضي الله عنه الحديث بعينه. Анаса а дийцина хьуна изза хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цунна. وزاد في آخره, делахь а, цуьнан чаккхенехь хӀара дешнаш а тӀе а тухуш, дийцина и хьадис Анасо. والناس أجمعين, массо а адамашла аьлла. Яъни, цунна шен дела, шен берашла, массо а адамашла ша дукха везаш хиллалц аьлла. Лакхахь Абу ХӀурайрас далийна хьадис дуй, оцу хьадисехь من والده وولده аьлла ду. Шен дела, шен берашла ша дукха везаш хиллалц аьлла. Ткъа Анас далийна долчу хьадисехь тӀаьххьара тӀетоьхна ду, والناس أجمعين аьлла. Массо а адамашла ша дукха везаш хиллалц аьлла. ما يستفاد, оцу хьадисера хьаэцна долу пайданаш. Хьалхарниг, التأكيد على تقديم حب الرسول صلى الله عليه وسلم. Элча везар хьалха даккха дезаш хилар тӀечӀагӀдо оцу хьадисо, على جميع الناس, кхиболу берриг нах безаралла. Хьажал, التأكيد, оцу хьадисехь тӀечӀагӀдеш ду, على تقديم حب الرسول, элча везар хьалха даккха дезаш хилар, عليه الصلاة والسلام، على جميع الناس, кхиболу муьлхха а нах безаралла. ШолгӀаниг, إذا رسخ الإيمان في القلب, ийман даг чохь кӀаргделча, أثر على الطبع, адамийн амалш юй, царна Ӏаткъам бо цо, амалш хуьйцу цо. إذا رسخ الإيمان, ийман чӀагӀделча, кӀаргделча, في القلب, даг чохь, أثر على الطبع, адамийн амал юй, адамийн лелар дуй, цунна Ӏаткъам бо цо. Дика ду. КхоалгӀаниг, تقديم النقل والشرع. Делера, Делан элчанера схьадеана долу шарӀехь дерг хьалха даккха дезаш хилар гойту цо, على العقل والعادات, хьекъалшла а, Ӏадаташла а. ХӀунда аьлча вай хьекъалшца адамаш дуьстича, Ӏадаташца дуьстича, адамна дукха веза везаш верг шен да хуьлу, тӀаккха шен доьзал хуьлу, гергара нах хуьлу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша деана долчу шарӀехь билгалдинехь, хьалха даккха дезаш дерг хӀун ду? ТӀаккха хьекъалалла, оцу Ӏадаташла а хьалха даккха дезаш ду цо бохуш дерг. Цундела цо бохуш дерг нийса ду. Цо аьллачунна дуьхьал догӀуш долу хьекъал нийса дац, цо аьллачунна дуьхьал догӀуш долу Ӏадат нийса дац. Оцу тӀехь дарс дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.